Ma hung sa tha be na hung khu do ki ni. Neopu Chongloi. First. Thank you, thank you. Khongsai pa to. Bu na ne tam. Tua hi kan ne de. Chi, live mukbang kati chu. Tua hi kan ne de. Tai o. Ane toh, thoulim toh, kop kop u ti o. Keiho bu neh phat hi tua. Huvai me hi bou ve, duchat thei hi poi. Boihat, piaz tu hin la ti. Han ke o. Chemcha chu nan po am? Kailin Kaubel sit, hi, hello. Bu na neh u tai mo, sopi? Khongsai pa dong. Ne tui o heo pau he ne. Tui diuvin hin ne nge o. Ka chenun tuni lha. Alu le havai apoh han hun e. Na cho nang jet hin man leu a. Albi Papa Kuki. Na khomin u ipi ham, hoilang kai ho nahiu ham het nom um e. Sadar Hills lang, gamkai lang, Hengbung, Hengbung kahi e. Keiho bai ha. Dal le alu apoh a nung e. Tui phat ni. Chanu mi hon chu. Khongsai pa do go ju lou ham Hengbung lang chu. Motbung go ju e tu pat hin he upa. Aju hi nai e tu pen. An na ne gei ne, na ne gei di. Ahi ti kahi jeng ve na keiho. Angai kahi tauve, kajoh sah u hitai. Chapang ho neo lai a vai kakon ji hon. Gei tah tah kahung lhun ji hon. Kahung lhun hon le bu kakihon tho. Kakisil hon. Kahon min u le pung 8 pung 9 lhai. Hiche habit hi kajui pai pai u tai chate hon. Kihon min vah jong le na, chate hon jong kaneh nom hih lai e ti. Neocha cha hi lai, asen lai uva, lou kakon ji hon. Jan pou le kihung lhung ji. Keiho bu neh phat chu pung 8 pung 9 nahi. Kahung lhun hon. Chate apute na kadalhah hon. Kagapui hon a. Bu kakihon thu, kakisil u le pung 8 pung 9. Simon Misao, nang mu neh ibol a, nei vetsah ham mo pu pau. Nan vet di chu la, bu na du doh na khat jong le. Khongsai pa do go ju na o kiha ja lou. Ka u nu la le ol na chate la. Naosen aga luppi he. Naosen jong chu nom mo se su ana. Man jong ne hi lai. Simon. Boi hat. Khun lo. Bu khun lo. Tui jong kahin soh be. Alright. Ti dan a chu ka chu chi. Sang and family atum jao lou ha. Ajao ve, achalu jao ve. Potato na. Ka chanun dal le alu apoh ha na hu na. Chi, chi. Ang zet na na cho ana. Ori Haokip, Kailin, tulai ipi na na toh ji ta mo. Tulai hi, nisa asat ji a hi, lou suhtheng ho na, hampa bo ho hi. Khongsai pa do ibola na nu, na loinu na nga lou ham, ha, ha. Ka nga nga jing ji ama. Keini chu jan khang jan va hiong le ka kinga to hon na. Ahung lhun. Khat pen pen chu ahung lhun tin vo ka ni aji hon. Tua ang chu hung lhung a. Athu bu kithu ai tai. Ni adi ati le naosen akhut khut anu mo je a chu. Aga jol, aga luppi. Keini chu kinga to hi jeng. Ama jong gilkel lih di hi jong le ei nga jeng. Kei jong gilkel lih di jong ka kinga to. Ka thu hon a, ne di ka ti hon le. Naosen hung nop mo phat na chu na. Aga luppi he chom khat. Nang kui je. Ori Haokip. Sangneopi, pau nilhah pha, nang jong nilhah pha. Nilhah pha, nilhah pha. Keiho bu neh phat hong to a. Kailin kau be, la hin sakit no. Nge hin ve na ho te na. Kai vang a, ka khut khut je a, ka he he. Kichi chi kit to. Tui he. Dal le alu apoh a, changpa ani hon chu. Them lheh ka chanu chu. Ori Haokip o, no reason. Daping Palep, Gomang, Risk Kip, upa u an na ne gei lheh. Ahi ti ka hi jeng ji ve keiho he. Pung 8 pung 9 hi jeng na. Henpu, Henpu Singson, sir pa tuni chu ipi na bol u tam, tuni chu hampa ka bol hon he. Nisa noi a he ha. Lungvai leu jeng e. Jou jang au. Ngam he pau te ni, nilhah pha, nang jong nilhah pha, nilhah pha. Khongsai Pado, atui a tui he. Dal apoh jeng e tui dan. Chate hin anu kilo va na. Mi hon lang jong olmo hi ve. Neocha hi pat va. Bu hon mi hon kipat va hi tai. Chate. Keini hin dan kimanchah jeh a chate hi gangtah kana lah hon. Gangcha la puihoi ti ding ham. Imama hi training na kipe le. Tua hi aneo pen nu bou khu themkhat avat jep nalai in. Mi thum vang hi na, ma jouse a kimangcha ahitai. Simon Misao. Pu, ipi me naneh ham, dar me ahi, alu le dar apoh a. Kahong. Nang ta. Von ke atang mo boy. Aning kihel ji ato. Pung thum jen kaneh a. Atui dan dan chu. Pung thum jen kaneh ta. Tui mama jeng e. Live mukbang hin lap lou ho avang se nahi tauve. Ka chanun dal le alu apoh a nang chehna, nang chehna ana cho a na. Chuchu kaneh, kong thum kaneh. Kel lap ahi nalai e o, kong thum chu. Kel lap ma kong thum thum kaneh ji. In koi doh boi ha. He, Go Khongsai, wow. Wow, pau atui e. He, mama e nge na. Phatah a. Hitia me ho hi in neh thei ahile, lung na chimna khat um. Sa ho jong hi, kati vang a na. Khatvei le hin anche ho gei jong hi tulang a hi kakitim jep jep tai. Sadu, ngadu chu kahi vang a, themkhat tahsa hilou le kimanchah dan jong ga vet tua. Tua mi natong mi, lou che, lou kon mi, gamla dunga vah mi kihi jeh a themkhat beh jong ei le ei kicontrol ji lou le na. Do vah chin set hai, hello. Do Jangam Lunkim. Na bu sin na kha hitam u pau. Ke lou ho, kikhu khu nalai. Khut tang thei talou he ta he. MG Singson, bro, na natoh chol deh a bu naneh chu tui lheh jeng inte hengo. Tui mama jeng e na. Ajo a kasei banga chu keiho hi iti sei ding ham. Habit ti ding ham na. Johsah dan khat na ka um u hita. Tila chapang ho neocha cha hi lai uva hi. Puteu in dunga hi kada hon a, lou kakon hon ahilou le. Gam kava hon a, gam a hi thil joh thei ti ho hi kana hol ji hon chu keinin a, mol a lhang kachut ji hon a. Kol lah dam lah thu umlou, hitia chu gamlah a kana kimanchah ji hon kum ijat ham khat. Chua chu chate ho jong apute ho in a kadalhah ji hon chu ihung lhun phat jong chu kihe ji lou. Jan pung 7 pung 8 pou le na khosung kihung lhung. Gamla a chu joh ding, joh thei kahol ji hon. Kajinu toh. Chua chu kahung lhun hon le, chate kapui hon le, kalhun u le, in kalhun u le, bu kahon u, bu hon loi, akisil loi, hitia chu kakisah jiu. Chua chu ti chu kakisah ji hon a, kahung kisah chai u le, bu kaneh got u le pung 8 pung 9 cheng na. Chi chu hung hi ji, chi habit chu tu gei a hi kachepi u dan khat a mai tai. Tua hi chate bu hon thei eisoh kei tauvin. Ahivang a hi ahon min vah u jong le kineh doh uvin iti jong le na. Nom lou. Kaneh nom hih ve ti si. A timing pa chu kol le vai ho iseina bang tabang uva khu na umdan tabang a ho ki um khat na mai tai. Lalbem Khongsai, Sunday le shooting in che ji ta hi o, Sunday school kai ji uvo. Sunday ni jong chu kigo a che nahi sah ham. Na sopipa. Oi, apu san deu in, kei jong chu ka on lou, ka bu he a. Sunday masa a pat na chu sei, S min toh che in kati le, S min khoh cheh kit. Sunday school mala a chu na. Sunday school kai ji u nati hi a, ama chu akhoh cheh khat meeting khat na che kit ji. Ma ni lo lo a, nisih a, natong a, toh le tham a, school kai tabang kihi a, uniform kigo na, Sunday school kisan hoi a, kikai jou ding ham, choldo ni kisan a. Eiho dinga hi Sunday ni tailou upai umlou. Sunday ni, Sunday school kai ji u nati vang a chu nang jong hoi a. Mun tina natoi le mai thei. Nao toh a. Khat in hijat kapeh ding, hilanga chun che hite ipi ti ti le, ai. Khovah masanga nana kipat doh mai thei te. ZNO Baite family, eimite lah a damsot pen ding neilhon e upau, kipa um e. Damsot di vang chu na, mihem a dinga ngaichat um mama e. Kei vang hi atahbeh a dam atan kidamsot le bou kati e. Leiset chunga mihem ihinkho, hinkho khat bou kinei sung hi na, sao tah, sot tah kimang le kati e kei vang. Thingpet na sei dinga. Khatvei kichai le. Avel a extra jong umlou, a spare jong umlou ding ahi jeh in na. Kamboi said hi, hello. Doujangam Lunkim. Anche me naha neh le nathao be ding. Iti dan a. Ken la anche me chu iha neh le kithung lhadom dem kiti a. Kei hi sa, iti sei ding ham, vohsa hi kadu toh lhon a hi. Vohsa hi phatah a kaneh jom le na. Ani ni a chu. Te khu hi cheh cheh hi jeng a hi. Kahung khatvei kei hung thaodoh na jong hi. Milong ho changvoh a kana ha lhai behseh na. Milong ho changvoh a chu mun khat a ikon le, lou kinga te dungin khatvei ikah kon pan chu ahet jeh uva. Hung tao tho kit jiu na. Number ho pu kila u ngah ding iti jong le, ahin sei ti jong le chun mihem chu ihet chu kati na. Sum mu na ding. Sum jong kimu sa jong kine. Atu umdan chu na. Athengpet na sei ding a chu. Mohseh a kilhai le le lou hi a chu sum lo kihi thotho a chu. Kum ni tabang, kum masa a toh ning kum a phatah a, milong lou a chu hiti chu changvoh season sung sese a chu. Kakon jeng le chu akon a chu kahung thaodoh chu. Kahiti doh pai pai kha. He Go Khongsai. A kha pui se ei thinglhang mi chun. An iha neh chana kidam jo he. Okay, a kho pui ne. Ti dan hi nge. An ineh a, phatah a, an ineh a va set lai chana chu pha hi nge. Kei jong kami hina a hi. Bu hi kava hilou le, ka oi hi ava le, kahinkho nom pen hi. Mihem a dinga chu thupi pen a kagel jeng hi na, chu a hi. Ka gil themkhat hung kel a, ka gil hung kel thim le chun ka lunggel jong hi iti sei ding ham. Hung kichem thei ji lou. Lung hung kisuh lou ti ding ham na. Ka lung jong hung chom dehset ji phatah a ka oi hung va le chun na, hinkho nopna khat ka nei ji. Ti chu atheng pen a sei dinga, mihem a dinga chu neh le chah kiti chu athupi chu. Mihem chun i oi va teng le i lunggel jong phate kigel thei, i toh i tham ding jong, lung na chim a kitong thei na. Chi a kei vang chun gil ngat deh duh ho ho ka kivoppi jong le ka thei nom lou. Gil ngat deh duh a thil khat neo khat aneh le, nil le le a, ka luh suh e, ka chim tai ti loi loi ho ho. Min alam, ZNO Baite family alamkai hui tu le tu a tha ding chan a an kisei doh diu he. Ipi thu hita ong. Ipi thu lampang nana pha u tam. Ka he he be. Lamkai ti ho, tha ding ti ho nana sei uvin. I an neh va pe hi da le, i ti phe man bou in ti. Nana kihou nau chu. Minthang Kuki apha e, upa Chingthei tah khat vang hi hung machal jing o bro. Henge, thank you, kipa um e. Minthang. Doujangam. Na gin nom le a kha ha ni o. Na gon nom le ne. La tu tho tau te na. Spelling ho mistake ahi a chu. Na gon nom le a kha ha ni o. Henge. A kha hi ka ha kibol thu te ke jong. A kha kiti hi ka na ne thei lou hi le a na. Tu langa hi chang kha jong ko ka ne thei tai. Ka jinun a hon a, a kan a, a kan ngoi ngoi. Vohsa neh kom le hung ga jaosah ji le ti la cha ka pum ne. Ka pum ne thei lou hi le hi ni chang kha jong chu. A kha la la a dinga chu an jang chu hi ni na ka ne thei pen chu. A dang kiti vang chu ka ne thei lou. Nei nge, a kha jong ha ne de tai ki eng bol a tu a. He go Khongsai. Hoilai pha ta. Pau ahi poi e. Eimi thusim hin sei ji u na thusei ji ngainom um pen e. Khatvei vei le i gel, kigel da hi be e thusim sei ho jong hi na. Ajeh chu content hi atheng pen in sei leng hiti ho to mun a na. Thu ga sei kei vang chun sei leng lim kimu lou ajat jat tah hi hiti a ka to tho tho ding na. Na ho mu a hiti hi ka sei jeng de atheng pen a. Pat thu di hi hen lang a umsa hi hen lang ipi jong le na. I lunga hung doh doh jong sei a kihou lim lim a, a nop nop na jong bol thei. Khatvei vei le a kigel ji tho hi chu, hi chu content hi kei a hi. Lou lang dunga kimanchah ho ahilou le thinglhang dung, gamlah dung, mukbang dung na chi ho in bol tin chol um a um ji hi. Video sem kiti jong, video khat sem di kiti jong hi mo thu hilou hi. A bol lou ho chun a lup mun a to mun a vet le chun a nop a nop bang ahin na. A ti hi a ga bol hilou, hiti ga hilou, a le a bol hoi ga kiti pa chu i lup mun i to mun a chu a nop a nop. Tua di kei a hi phone ka khel doh thei lou a, ka chol dehset hi ka phone jeh a hi na. Lungthim tha le jung, ka lungthim jong ha sen a ka sen ji, chule ka phone ka khel doh thei lou jeh a hi kei phone hi chapang neo cha cha hon jong game kichepna dinga a dei lou, ken YouTube bolna a sum hol, sum lona a ka man vang a hi na. Sei bang a chu thusim ho bang hong chu kisei hen lang le to mun in tin kito hen lang nom tah in kisei le iti kom um ji hi. A nop a nop hi theng pen a sei dinga chu. Jou jou sei di hong le lam khat na chu thum dan chu ka ti hi na. Pat thu di jong le. Kei chun sei leng ji doh a ipi pi ho jong ngai hi na. A thum dan khat na chu point khat ipi ham khat chu nan pe u le chi chungchang thu chu i sei uva. Thusim ti di ham toh le tah gom ti di ham. To mun content ho chu bang na. Chi hong chu in jong a bang kah kah le i tha nom ji hi, i hung chol kum le video sem. Kito hen lang, kihou lim lim hen lang, a duh a dah kivat doh hen lang ti kom um ji. Go Hoi 616, hi, hello, jan pha pu pu, nang jong jan pha, na ho jong jan pha. Ani and Dede, upau iti le mukbang na bol kit ditam, ka sung a ding leu ji e. Bu neh nom nom um ji, bu neh nom nom um ji e, na bu neh u vet le kipa um mama jing e na. Henge, phat hung um kit in tin aban ting jong i dam u le bol kit diu he o. Chom khat khat be chu gap ti de na, la koi ji lou le. Kiti jong chu kimo bol bol thei ji lou hin o. Kigot tu ipi pi na ti ho ahin. An che dung ahilou le, i jingkah ni lha ami ho bang chu hile na. Bol chop chop jing thei hin mukbang chu ahin kiti mong mong teng le chun themkhat kigot tup jep ding ahung ngai jin. Kipa um mama e o. Sung ding le va na vet ji uva, bu neh nom na na neh uva, hiche jong chu lou khat na ka pan hon jong le keini dinga chu na video sem lou um a um hi, nangho dinga lou vitamin ti ding ham na, enzyme ti sung thahatna khat na ka hung pan doh hon jong le hiche chu phat na phat chu um hi. Keini a ne hing ting, keini sunga lut jong le nahon jong na vet uva na, bu du na a bu neh nom na na nei pau chu jong chu phat na phat chu um hi. Hiche chu ka sei ji hi, video ho chu phachom lou um poi o. Ipu Lalboi, nilhah pha, nang jong nilhah pha. Heuthem Kipgen, na dam dam na mo pau, hinge ka dam dam e. Dam ti di hi mai jeng e o. ZNO Baite, eiho phung hi a gil a se lai lai a, a cha ta mi ti khu he u pau. Eiho phung hi a gil a se lai lai a cha ta mi ti khu he. Ka he te hi be ba, i piong i tulai dinmun hi. Chijeh a hi kei atheng pen a sei ding a, a sei jeng lang na, politics ho ahilou le, adu ada, phung le chang na, mi ei kisah boina lou ding ho avang chu na, jao lou ka hi nge theng pen a sei ding. Chijeh a news ho adu ada ho na, gamtin boina adu ada ho ka ha vet lou hi kei. WhatsApp group i jaona, hung lutna, i ga mu khu ka hisah jeng a, athu, iti sei ding ham, athu khat khu het le ka hisah jeng a, boina na, ahilou le, kinel bau tamna ho, phung le chang thu ho, nam thu ho na, ei sei pot lou ho ti ho. Atheng pen a kei gel vang chu le mihem hin, eima le i insung phate, i kikhat tu soh kei ti ngai le na. Hiche a kona khosung, houbung sung, nam sung, hung kisem doh ding, hung kitung doh ding, ti khat hi kei gel hi. Ken ka gel vang a chu mi jousen apom ding jong ka tina hi pon na. Kei gel dih chet pa vang chu mihem eima le i insung cheh chu i kivet kol a phate in kipuihoi teng le khosung houbung sung hung nom ding. Chule nam level chan gei a. Hiche chu kei ga gel doh le he o. Thangpao Kipgen, eimi hi popo le like, subscribe ka hin bol pai jing e. Thank you very much. Tabang a chu lunglet ngai hi na, tabang a chu imi sa support ngai. Tia chu ka kisei le milong ho khu akhantou nau khu chi khu hi na. Ami asa hi le chun, ami asa hi phot le chun adinpi u na. Ka ga sei phat na tum jong chu ahi pon, eiho jong chu i lhasam uve ahilou le i khati uve kati a na, ka oimo na thu ahi pon, i ga kihil na thei, apha lama i la na thei ding uva joh chu kan sei hin na. Milong ho bang jong khu mi asa hi le chun, thepna hi le, thepmo na hi le, adinpi u le, asung langa amaho kisuh dih u le na, chi khu, iti sei dam, adih tah khat hung potdoh hi. Ani an Dede, Hengbung lang chu go ju am? Aju he e, tu pe nin vang. Aju lou. ZNO, Imphal a KBC a Bible ka kichoh he, u Pau tua hoiya a kichoh u ham hitam? With Sugnu Khupmang. Ka he hi ve ni. Chilang pi chu ka he thei se su hi ve ni on. Tulai hi chilang jo a na lunglut hita sopi, ipi chilang a ong ti dan chu. Live i bol u hi ong. Kei among a, ka bol a, ka bol ngal jeh a hi na, na jong ka kitoh man, video ho jong ka sem a, ka upload man, live jong nilhah le bu kan neh chai ham hilou le, tu nilhah vang chu ka bu neh a pat in ka hung live in na. Chi chu kei hina dan pa chu thil khat chu i bol a, i bol ngal le, lip ding, active ding, lungso phat phat le thil bol lou ding na. A chi a chu kei vang chun thil khat bol a, a thil bol a lunglut thanom tah a pan la kiti vang chun a full support ka bol ding. A lungso phat phat le bol, i ga dop khang le, hung kije doh a, i dalhah le, ana le lhuh kit kiti ho mihem vang chu, kei vang chu ka hina ti tu lou ve. Henpu Singsun, sir pa, ipui Nagaland na Phesama na hin pha gari sunga na eso thu chu hin sei kit temu, ka ngainom e kati yo. Video a chuti chan i sei tau sela. Video a chuti chan kisei ta. Kihin kan hai mil le kiti ji le nan phongdoh kit in ka khopset jeng e ong. Ka lhagao vin ei dalhah gut leu he ipi na sei ham. Mol le lhang i vet jouse latrine mit a kimu he. Phesama gam sunga chu ka hin the pal dia ka hin dalhah u. ZNO Baite, Sugnu kigal nia Khupmang Paule, Paule le ajinu Solbro a na um kit. Kitha thei ham, ipi kineppi ham. As. Ipi lampang ham kei chu i kihou dan hon chu na nang thusei dan chu point chom lang khat na na hung lut kha in tin. Solbro a ana um kit, kitha thei ham, ipi kineppi ham. Cho lang chu iti sei ham, hung chi dan chu chom beh beh khat in hung um in na. ZNO Baite, ka hethei se su hi beh ne. Keiho chu chom langa kana kihou le nangin langa a midang toh comments bol ho toh na kihou ham iti jong le. Hiti kipon na ka he, a susah thim he. Sanglun Singsun, hi bro, hello. ZNO Baite, tun khopum koi tha ham. Ka het lou chu la, chi ho chu ken, chi ho lang kihe ji lou. Jo a ka sei chu i da he na. Jo lang a ka sei bang a chi ho lang hi. Thil ima ma hi i het chan hi het ka hisah jing in na. Het ding dol khat ho. I het ding kalval ga khul. Ga het gut kiti ho vang hi. Ka bol di kit lou e o. Min ho jong chu ka he kha he. Khatvei ga tu hon ti bo. Ka nap su va le ka de. Hui, keini pha. Ka ti khu khu hi tang. Tui sa jam. Nang chang khoi na ka lo hi a. Koi di ta ti chun. Tin koi di ti chun de ta. Amo tun ko pum koi ta. Aloinu nahi ham? Nge kahi e, aloinu kahi e. Aloinu, agolnu, ajinu. Aloinu, agolnu, ajinu kahi e. Net hoi nai mo tuni lha hi. Lha dang a chu suhsah ji hin kiche ahi nam o ho lim ho. Tang dot dot lou ahi nam. MG Singson, ahoi le, ahoi le, ahoi ji ti. Khat ni ti khu. Thong le mangpha vo he pau te in pu. He nge nang jong mangpha sial sial in. Damsel sel in lang. Na vet nom ham? Choi nim ta. Pu na ne agap mu tai mo. Nao hi akikhohsah in, akisiamsah in, tuni lha hi. Ol ho tang le chu chu. Na lup di tam. Oh. Lupna a lum ning ta oh. Lai a iti ni iti. Iva ham mo. Le lum ta oh. Kei ka lel chu na. Nang ta he phat ji dan hi. Nao kipu kha talou. Chomkhat kan pu le ka lel val jing e. Nanao u, mumu u. Doujangam Lunkim akichih nai, apha e akichih le. Nilhah danga chu oh lhot lhot, oh lhot lhot jin. Mit akichih poi anti teng anom ji pon na. Henjalam Hangsing, nadam hina, najipa lah a. Ama chu latrine che pai e, bu ane chai le na. Ahung tho jong le che ding. Bu ne achai jong le che ding. Atam ho hi thei da um a, um e. Hung pai tante ama jong. Upau. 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 Hung kino o. As, ipi nan hal khu le lu ha, Tingboi. Miki Thang, hi, hello, Miki Thang. Nang kal ka nang ngal le. Nang pau le le. Sei ti ke ni. Hoi, ti pa la ti. Hoilai na pha ta? Ka sim chai ta. Henjalam Hangsing, madam, najipa la. I'm here. Ka hung kit tai na. Madam hina ti chu, madam ti ha. Na dam hi na. Okay, ipi chu jong le. Miki Chang. Hi, hello, hello, Miki. Bu na kineh tan. Pung 9 na val ta ho, pung gang ta ve tuni lha. Keiho lang hi, nilhah til le hin tulai hi iti ji ham. Kolphe mei va kisuh lou hel na. Pung 8 ta ve ta na light hung va chu. Kei von chun thi pai pai tan ti kati kit he. Kidang sanin ahung va kit ni. Iti ji ham kahe thei he tulai hi. Douzangam Lunkim, kei vang nao kapo thei mong mong poi. Kei jong nao kapo thei he, nang tabang bang chu kahi. Cha li kanei vangin sim kham jong hi in ti kapu na. Themkhat kai le thei hung hi ahi, pasal hin alhangpi ahi na. Chapang hi kai le thei hung hi a, dai yau thei hung hi ting kidei in tin pu le le di hi pe na ho. Kei dihset vang chu naosen, sen mong mong khu na chu khu katham thei lou hi le. Chomkhat eipuhsah u jong le, chat lou hi la. Iting ikong bong di di a kipom jeng. Iris the K-pop fan go ju lou ham in lang chu sopi. Aju hi nai e tu pe na hin. Thip chet nai e tu ahi. Tuni nilhah lang ti sei dia pung 1 pung 2 langa chu chomkhat chu hung phin dot dot ni na. Aphat tai. Pung 1, pung 2, pung 3, pung 4 lang. Ama hi chu ho sei a he pot na pot ni. Mi thusei na ai khat ga je be kiti ho hi na. Lai jong chu isah kit nai le chu inung hin jui jel in tin ithip le thip kit. Douzangam a e tam ho adam the. Ipi kisei ham kei e tam chu ka inkote jong atiu ja ahi ta. Ka sung ka lai thadoh le va eisei ji chu ka inkote. Kei vang chu mat le mat na na. E tha ahi, ipi jou kisei ding. Tha chai loi loi le kilom ta hin e tha ga sot kit ne. Phone ka choi lou ya ka hung doh pa e, phone choi ding. Ipi an ti. Hung khai. Ipi an hal ha. Ti ti boi ga i khat ti. Ka ti ju. Nei khu jing le wa nei lha ta u la. Mut ko ngal tang. La chung koi tha hen. Atum in koi ta si. Ni mut gam hui trai mo na chol phe u tam. Tulai nisa sa behseh na he. Na ngoi doh gam u tam ka he he. Keini jong tuni nisa noi a ka te. Lou ka tho hon hampa ka bo hon chu vo heno ka tu u jong chu. Ipi ta. Gas kikapna ho a ei kihul khu bang jeng. Ka tu khu lang chu so jeng ahi. Asat chu na, melse ka sa e tuni jong chu. Kalti said hi, hello, hello. Hello, Kalti. Chit, chit, chit. Nin ja gut ha. Tu ja ha. Kati. Hey, I'm back. Kei hi ka um thei behseh ji lou hi. Ding le le na, vah le le. Mi in a ka che jong le tou thim thei lou. Ti hi ka din le a, ka vah le le a. A houlim toh, a vah toh, hiti a ka kop jing ji. Iris the K-pop fan, kisim o chu chu. Sei ding nahet lou hitam, najipa apot le. Nin hou lou le sei ding kihe ji lou hila. Kajipan sei ding hou ji a. Ken sei ding kihe ji lou. Nin hou teng le kan donbut mai mai ji hi na. Sia chu nin hou loi loi diu hi. Karti, hepa nachanu lenpen nu chu hoiya um ta? As, ama hi tuni lha adam hi in na, akijam tai. Khu khu a ngoi doh ta keini pa chu a. Tulai chu kakikhuh tet jeng hon na, kachanu lenpen nu toh chun. Kitheng thei mong mong hon lou. Kalou don hon toh, atui kadon hon toh, aha kaneh hon toh. Ama jong chu tuni lha chu hung ha khut kit, kei jong hi kakhut hi tang thei lou, theng thei lou. Lungdon mai tai keini pa cha. Tuisa kaki-om hon a, tuisa hi tia hi mat le mat na kathol, kathol jeng hon na. Tuisa iga thol te chun hung pha jep, hung ol jep tabang khat a um ji a. Ama jong chu tuni lha chu aha khut dan dan chu. Tua khu hung thip dom na ne hi. Lha ti la pat na khu a. Akhut dan jong chu na. Ti chu. Heu liu. Oi, jong heu liu ai tai. Tulai ama hi asat jong hi mel si chu. Sia hi nisa ha asatna, asatna pha ati le van hung kinim a. Go chomkhat aga ju a hung sat kit pa hi na, mihem tahsa ti ding ham ti ho hin nat gol ho jong hi lang. Mihem i tahsan jong athoh jou lou. Adihset na chu aveise ho dinga chu, adihset aveise lou ho jong chu thoh lel gam diu tai. Tulai weather mong mong hi. Ka battery jong chu ijat lut ding hitam. 67 bou na lut nalai. Hegin Kipgen like. Nangin like khat nan bol hin kin double like kan bol e. Hegin. Ama hi na kihoupi ding uva ahile hin na. Ta a question hi ban nei cha. Thudoh ti ding ham na nei uva ahilou va. Le ama hi min adon, athudoh dungjuia chena hi. Asei hin ana vahna khat jong um hin. Kei chun ahile. Thu chom khat nin doh uva, athu umna khat chu na min ipi ham nati tau chu tekahna dinga chu. Ka min kaseina dinga jong chu na. Gamtin gamtang kan vel a, all round kan bol a, kahung lut kit e. Mi chu, mihem chu ihina jat chom chom chu hin. Ama chu ahile, kajinu ahile. Nadoh uva ahile chun aban sei be lou. Question nadoh bang be uva chu ama toh kitoh toh dinga hon ama hin donbut ji. Kei vang chu school kakai lai jong English subject dih dih a chu donbutna chomkhat in pe uva ahile chun ama pu chu lhom jong le kadonbutna chu nasao va nasao ji. Compose kabol ji a gamtin kajih ji le na. Ama pu chu mark, 5 mark ham apu jong chu ken lhon sao tah a. Kana donbut ji le extra paper lah lah le na school neite hong diu chi lo ji vai tai. Douzangam Lunkim, damsel lhonin ikimu kit kah in mangpha lhon to henge. Damsel uti o mangpha u, damsel sel utin. Hiti hin video hung ki upload na ho hen lang phat kan nei hon tin live kan bol ding jong le na ho jong. Kipah le thanom tah in hung lut jiuvin, ikimangcha khom jiuvin, na nom mama ji in. Phat seh in live kahung lut seh jong chun kasei in, aja jing ho jong chun na ngaichim diu hin hijongle. Seithei lou a khat le ni athah ahung lut jongle, sei kit ji angai in na alou thei lou khat. Live ihung lut na lo jiu chu. Iga kimuto uva nilhah beh le hiti a hi kholai leng tai ma hi iga kimuto uva, ikihoulim uva ahile. Aphachom ding khat chu kiseidoh tete, thengpet na sei ding. Live chu ijol lhanga ihung lutna ahile na. Ahung lut thah khat toh jong kihettona hin, alut jing ho toh jong, iti sei jam connection kiguijopna pa hi na. Hoi cheh, hoi cheh, nom cheh, nom cheh. Chule ihet lou ho jong kipeto na. Kei het jong chu nangho, kahet kham kham chu, pe thei dol ho, kapeh le nangho het nangho neipeh u le na. Ti chu, phatna phatchom hi o, ga sim hon, ban chu. Richard Chongloi, mangpha hon to. Achung chu na sim ha chu. La. Na sim ta chu. Sim tang. Mangpha o, nang jong mangpha. Karti, hepa nang nin vohsa na neh le tui toh ji he, machal jing lhon u. Nge kipa um e. Vohsa thuh nan sei kit le kidu cha pai kit ta ho, ajo ta a chu. Ka chanun dal le alu apoh a. Nang chetna na hon a na, abul lang chu. Bul lang a chu kana kipat, live kana pat lang a chu kana neh hin bu neh a kana kipat. Tui mama jing in vohsa thuh nan sei kit le, vohsa kidu cha kit le. Jan noi. Mister Apong Vlogs, new subscriber. Thank you very much, Mister Apong. Keiho jong chu ina phatchomna, ihung lutna hile mi thah kisemna jong hi. Ihung lutna hile chun subscriber jong. Kei jong kalut seh a hi 100, 100 subscriber kamuna jong um. 50, 30 kiti ho na. Subscriber hi mi thah hi hung lut lut ji hin. En jong iti sei ding ham. Eia dinga mi athahna kiholna tabang jong ahi. Demadra, sir pa nahoimo na chu themkhat nei ho mo, big fan sir, damsot jing ho no. Hoi a, kahoimo na, koi kahop thei ding ham. Hoimo na hop ding kiti le, ama a hi na kilah ngal lou le. Kei a hi hop ding um talou na. Sap chet kafi. Langa na sopinu a hi nei ho mo. Nei ho mo nati ngal lou le. Kei a hi hop ding um talou. Damsot jing ho no. Thank you, big fan. Kipa um e, kipa um e. Kipa um mama ji e. Oh, Mister Apong. Like, thank you very much, Mister Apong. Kipa um mama jing e, Mister Apong kiti ji e, mi ha, ipi ding ham Apong, Apong. Ai, ipi chu jong le na. Anyway, thank you very much for your subscribe my channel, okay? Thank you so, so much. Ipi ham? Ipi ham? Iti dan a, chi a chu on ni thum ji hin kiti a mang ban mang ve ban ve ji do na on na on ji. Ipi dan a tha ni thum ji hi. Tuisa ka thol thol jeng hita ye ke hi. Kilou le kikhu, kikhu ji a ong. Ni mu so a. Boi ha ka so kit no. Tuisa ka so kit ni. Tuisa ka so. Albatros, good evening, brother. He pau dam seh seh vo. Akhu na kilhah leu lungneo um ji e, naosen jong dam seh hen. Good evening, good evening, brother, nang jong. Nge dam seh seh u tin o. Khu hi iti sei ding ham, tulai nat gol kitol lai hi a, insunga hi khat hung khu na hi le na aban ban hi. Kipe son tu tu tabang in um in, kei jong hi tu gei a hi ka thin thei lou hin. Ka chanu len pen toh aneo pen nu, asen nu jong hi akhu khu ji in. Hung khut le sangkhol jong thei nom lou na, sangkhol a, ale mang a. Hitia hi sangkhol a lou va um jing ji, alen pen nu jong. Achuti khut khut jing in hi jong le. Pathen in lou le ai kine ho jong phatthei eiboh peh uvin tin keiho jong. Ka hung dam sel sel uva video ho jong. I vet nom diu, i thanop diu, i kipana diu ho kan semdoh jom jing thei uva. Hitia chu kipah tah a thanom tah a i kimanchah khom na ding. Pathen hin damna in eimapui jing hen o. Madura. Salpa, hiti chan hitan nang kahin vetna hinlah, namin tah kahe hih in, nagel hoimo lou le, namin tah le nakhomin chule cha ijat nanei hon ta, nagel hoimo lou le, nahin sel thei diu ham? Achi chu ipi gel hoimo na diu mong na. Aga de, imacha gel hoimo na diu um hih na chi chu. Ase jong ahipoi na, na thudoh na question ho chu. Kamin chu ahile Lunpao, Lunpao Kipgen. Cha chu ken Hepao ka ga kiti thu, ana ka min tah chu Lunpao, Lunpao hi. Kho jong jao lou. LUNPAO, na, Lunpao. Chule ka kho chu Hengbung. Cha ka nei jat. Cha ka nei jat chu li, numei thum, pasal khat. Nge thei tam. Chu ho chu na kiphat lam na ding um poi. Mihem chu kichih seh seh na i kihet to le. Chi kala chu pha um poi. Mo a chu i channel ho a chu Farmer Hepao ga kiti thu hin na. I min tah chu i nu i pa na asa a, kipah tah a sa na ni a khom nau i min hi a na. I ki im le le a hi lou le kilungnop mo pi dong min. I pute hunga min hung sah uva kipah tah a min cha don uva sa ni uva. Ei don lou u hin na, ei sa ni la a hung kijao lou. Tua chu in ha man a man di hi i min chu. Ni het chin tam, tua na question ho sisi kan donbut chu. Imacha gel hoi mo na di um poi na. Hiti tabang hi nge. A lom lou kiti question ti ho khat na. Iti sei te ham a kan na lou di khat ti ho um jin. Tua nang doh ho chu, chu ho chu he. Question di ta, thudoh lien ta na. Mihem i kihet chih na ding, hoi ta a. I kihet gil na ding a thudoh kiti chu ho chu. Kipa um mama e. Tuisa ga don kit nge. Nanga nu jong ga houpi ji ta hung ka tuisa don ka be. Nga mu ai pi ma nanga nu. Mei. Mei? Mei. Asa. Hey, nan kibu khum de he. Kidop lha ta, kidop lha ta. Daongai family. Upau YouTube a sum na mu kha ahi ta. He nge, tin lungset in ka mu tai na. Tua jong hi, tu hapta ho hi, Pathen in pha asah le. Kimu kit expect nga chu um hin na, tu hapta ni vei thum vei ho, thum vei ho tabang chu ahin kimu tan. Kipa um thei e nge ong na ho support ngailutna jal a. YouTube sum ho jong chu gel pha jong na kinei lou hin hi jong le. Thum vei ho tabang chu kan mu in i sei ham a sang sang a lak lak chu hi hi jong le na i cholna i gimna i thilbolna ho a chu toh ga vang chu kimu panin. Chule ken ka sei chim thei ji lou hi. Ka kipa jal a hin na, ka kipa jal a. Na ho ngailut, YouTube ka hin bolna hin na ho ngailut support na ka chang mama in. Hiche Pathen phattheiboh channa khat in ka gel in. Bun chu ta mihem chun i thilbol khat na i lunglutna ahilou le, i kipumpi a ahilou le, tom ngaina, lunglhadai louva, i pan a, i pot tho phot phot na, chun a lam lam um in. Chuja ka kipana ka sei chim thei ji lou hi te hin. Mi angai nom lou jong chu um mai thei na, chu chu ken ka boipi pon. YouTube payment hi ka mu vanga he theng tah ka het pha ji lou hi. Ajeh chu ipi ham iti ahile. Mi ngailut lungset khotona kichang in. Sponsor ti ho hung le tua hi 22 ke hi tai na video ni hi ka sem hi lai in sponsor um sa. Sponsor la hi 22 chan gei kan pha hi tai. Video ni jong ka sem hi lai in. Adara le. Amin mang. Adara. Pa mang. Ti chu he ong. Kate, mo le lu ji hi te mu thu kisei. Mi langa kihoulimna a nangin kei question nei bol bol. Chomkhat na kihoupi lou le. Albatros, Brother, Lengmusel, Thingthal Long le Black Pepper khu 10, 15 minutes som in lang don le chun na khut pai tan te. Lengmusel, Thingthal vang chu kimu lou ngai thei in na. Long, black pepper. Black pepper le thingthal vang hi kimu jou hi in ti kei ga gel dan. Lengmusel le thing toh na. Long chi vang chu. Henge. Ana kibol te lou le ken long ka khop hi ta. Khu khu lang. Mister Lungdim he pau. Teni imu le nom pen ji e, kipa um mama jing e o. Kitilkhou um mama ji, nangho jal a, nangho in hitabang a, apha ahoi nan sei ji uva, nin tilkhou jiu le na. Keini jong kakipah jin, kakitilkhou jin nangho jal e. Kipa um mama ji e. Wang en nem na loinu vlog hin bolsah ji o. Pao jong apao ji hi be en chi a sa ho ji vin kati hi chula. Ama chu na ho hat lou le pao lou hi. Na min ipi ham nati u le, amin chu asei le kichai jong aban um lou na. Ti chu mihem chu ihin dan jat chom chom khat hi a, themkhat understanding ga akinei ji thu hi. Kei chu hile iti a chu imin he pao hi banga chu kipao pao hi a chu. Eihesa ho jong chun eihetthem uva, eihe khalou ho jong chun tua hi in het het u hitan. Mihem chu ihi hina um hi jeh a chu mi jong hi sei banga jinu jong chu paovin paovin kiti a nam phu phu a kibol thei lou in iji hi man a chu. Mihem khat kiti chu ama lungcham tah a na, ama nopna tah a hung pao a thil khat ahin bol teng le bou chun. Chi chu alhou le adih tah ahin na. Chi a chu nangho jong na ha ho uva hile chu ama jong chu hung ha pao ding. Na ha ho le hung ha pao cheh kit ding ahi. Nengboi Chong, nangni channel hi kave jingin, nakilungto dan hon le nakingailut kimu thei ji lou e, asan san toh hin kitu le, chi a kan kai tha e na. Sexy nei nasa hih vo. Asan toh chun ivet chet le thil kijih comment chu kimu thei lou e. Hon le nakingailut dan hon kavet ji le thanop nop um ji e, khangtou jing lhon o, full support nahi jing lhon e, kipa um mama jing e. Sopi Nengboi Chong Lupheng, kakipah mama hon e na. Kitilkhou um mama jing in, mihem hina a chu koima kiti chu chamkim ahile, ahilou le alhing jousel a chamkim chu akium pon. Hijongle mihem hina a khat le khat hi, hitia hi iga kitilkhou to a, iga kipachat to le hiche hi mihem a dinga vitamin ahilou le damdoi phatah ahin na. Nahon nei kipapi u, ahilou le nei thanoppi ho chu keinin, iti sei ding ham, mabana kalsuan chehna a joh kanei hon hi. Alang alanga chu kitilkhouna hi nge na, nangho dinga jong, keini dinga jong, hitia chu mihem chu khat le khat hitia hi ihung din to a, ihung ikhat teng le na, kisang cheh, kikhangtou khom ahi. Chia chu kipa um mama jin, nangho tilkhouna, nangho ngailutna kichan jinga, video ho thei khamkham a hin kisem ho naga vet uva, nakipa uva, lungnom tah a na um u jong chu, hiche nangho a dinga lou phatah ahin na. Hiche chu nahon navet uva, nakipa nau chu keini a dinga kitilkhouna kihi a pang kit hin, amang thop mi um pouve na, Kolte thusei kitho le, teri meri. Ani lang tua chu na, phatchomna e. Kipa um mama jenge sopinu. El Singsit. He o, hiche channel hi neihin sub out pi o, lungset tah in. LC Singsit hi na. Ok. Tuni a live ibol nauva mi alhom atam pa chu thuchom in kakoi jin na ken. Lhom le tam le hung lut kham kham chu ngailut jal a hung lut na, hitia hi kihoulim khom a phat mang khom hi jeh uvin kakipah mama in, aum kham kham in lungset tah in ngailutna nei tah in, isopinu LC Singsit channel hi ana visit u hitin, bol thei thei in bol u hitin, bol dinga lomchan ana bolpeh u hitin na, iheuvin subscribe ho sei ji bang uva chu iga lutna amai a um khu akang khu iga de le akang khu ahung man le na. Ol tah a ga de jong le hithei ahin, seh tuma ga khet jong angai pon o. Chuchu eiho ikingailut nau, ahilou le ikisupport to nau vetsahna hin, ikhut mo a hitia ikhut chala iga de le tek ati le lhailut jeng ahin, chuia chun sum lutna di jong hipon, hijeh chun ngailutna nei tah in sopinu LC Singsit channel hi ana visit u tin, bol dinga lomchan ana bolpeh teitei ute sopite ho. Gimnei Gaming, imut phat, nahung le kha lang hitave atoh na chapang neo ho. Nilhah til a chu na imut na nahung le kha hei di hi a ong. Kei la bu kan kineh jou pan vep hi a. Imut phat no, kima imut tau. Chapang a tho gei di nahi u hi a. Matah tah in ki imut ji tau. Late to bed, early to rise, kitho ji ahi chu keiho hi. Nangho hin early to rise, early to bed, late to rise na. Chuchu i kum dungjui in a hi tai. LC Singsit he o, in lam ka hung hung le khatvei mukbang bol khom hite na, an neh atui tuh ji uva le, nang toh an ka neh khom nom e. Ka unu jong me hon a thep tuh uva le, okay, khoh lou. Ama hon sah hitin na. Mukbang bol kah a cha kom a i kitun a, i tep tep ma i tep chai le. Tua jong he mukbang ka bol got hon ting a hon ji kha, ka kitun got le bang khat khat le. In hoi doh tho ji hitai. Ni khat ka bol hon jong chu i at ham khat ka tep doh. Ka tep jing. In hoi doh tho phat uva, ei jong chu ka gel gel le mukbang kibol dinga mo in ti ei le, koi a vel vel a leu di ham kiti a. I van hoi se ham na mukbang bol, live mukbang na ti a ka te. A bul bul a ka kipat na ka bol ta chu la. A nang tua hung lut be ma, a tua pung khat lang ana val ta a. Ka kipat pat na chu lai. Bu ne a chu ka kipat hita chu live mukbang a chu. Vang en nem na hin an sel chu na sei di e. A ban le vang hichi lai a, ka chi hon in, ka chuti hon in ti hin sei su. Okay. Henge na. Cha sa ma jong chu bol thei thei a chi bol diu mihem chu iti sei di ham. Koi hile, numei hile, pasal hile, ahan hile, aneo hile, chapang hile, alunggel, alungthim chu i jo teng le na ahimo di um poi. Mihem hi tulai chu koima kiti i chate aneo pen jong by force kimang thei lou ahitai. Iti sei di ham mihem hi at once behseh na na by force kimang thei thalou, namphu hu tu lut thei talou. Chi a hi mi hi athu a kijo masa jeh a chu teng le. Min jong ei jong athu a ei jo teng le chun. Hitia chu i cham cham a, ei a kona hung kon ho, hitia chu i bol a i sei a, le nom a hin henge. Kin jong pan nasatah a kan la di he o. Nen sei bang a chu. Gimnei Gaming i ha ho le ha pau ding, i ha ho kit le ha pau cheh ding. A chai chai na le na vai um leu ding. Na vai leu kit ding le na phun kit diu na. Chi chu mihem a ding a chu. Imacha ha um thei poi ahi vang a chu kei hin dan vang chu. Mihem chu hoi langa i khat jong le chu na din jong le na mi phun ding, na to jong le phun ding, na chi jong le phun ding. Nung beh nga na chi jong le phun ding, chi a chu kei vang chu freestyle a hin ho ka hin na. Kei a hi ka hin ho chi a hi nu ma e. Kon ipi sei jong le thu um dan chu mi thu chu ka la mong mong hi ti na hi pon na. La di dol kila ding, la lou di ho chi kila lou le. A chi chu e, min ipi sei jong le, in i kisan lut lou le na, a si a pha lou e a ding a. Phone ho i choi uva, iti sei di ham thil apps ho i kipe ham, i dei dei kila. Chu, chi tabang chu, chi i hin khu, chu mihem hin khu. Hichi kikoi le ei dingin phachom in ti. Ahilou le GPay apps hi kimang le phan ti. Ahilou le game chi kila le, ka lung a lut nin ti chu i thu thu hi chu. Chi bang a chu, mihem i hin khu jong, mi sei, mi bol kiti ho hi na. En i kila lut, i kila lut lou pa hi. Mobile phone i manchah u tabang hi no. Chi a chu, I want na houlim sot ji uva le ka den na vai, na um doh ji e he ka ti u chi chu hi te tua ka sei sei kit ta. Chomcha cha i donbut kit le. Detail a thing a ngaicha um kit. Detail a i sei kit le asao ji uva le kiti kit. Tua ka sei bang a chu. Frank thet in ga sei lang kei vang chu na freestyle a ka hin ji a chu. Question khat donbutna a chu tihchan phat na la a ngah tih neilou a na houlim le. Keiho question iti le nahon, na hin donbut ding ham Paopu. Tua ka sei tah chu la, eimite hi i bau tam mong mong u, asei ji jang bei chi a ken. Eiho lah a hin dan hi na. Ka freestyle a ka hin jing e, thing pet na sei ding. Question khat donbutna jong chu, achom lama shortcut na i sei jong le, ahetthem lou ham iti jong le, ka he nai ti kit. Ahet ham iti jong le, hiche sei chen tang ti kit na. Chi khat chu um ji ho la a chu. Chi a chu ken phan ti kati ti a chu kan tol a. Ahivang a chu kino na thei chan a ka kino ji a kan sim tho tho ji na ban nei cha chu. Donbutna chu asao ding, achom ding chu aum ji in. Angah le ho ding a hung chu henge, lunghan um ji mai thei. Ahivang a chu eiho eimite hin dan chu alhangpi a chu. Isei chet sel a detail iti le, detail a isei le, shortcut a hung na sei thei. Shortcut a isei le, hilchen in na. Chi a chu, ken ka hina, ka mi hina toh thu a chu kan bol ji hi ta, jong kei hina mong mong. Kimding Gaming a chu a chu kisei hi ka pom e. Ok, phaten na pom chu na lhasah hi to. Tujan na pom kho va de hi. He u na dialogue fuk val ka nui li li chai. Ok, a kho ana um lou. Nui vang le nui li ho na yo le. Ne in ko tian ki e ngo leo. Yo le liu na pan na khat kibol doh in chu. LC Sing Sit. Mukbang ibol di teng le ka unu jong jao di hi, mong a hoilai hon hi ham he u. Enge. Mukbang ibol di teng le kisuto na te na. Keiho hi Hengbung ho kahiuvin na. Myanmar langa khu ibol thei hi na. Nengboi Chongloi, u Pau na pon tho ji hung machal jing e. Thank you, kipa um e, kipa um e, Nengboi. Pon tho jing u ti o. Gimnei Gaming, bu ha ha. Thingneo Kipgen, kei tua ka hung lut bep. Heu Pau, nangni hi na kilungto hon dan hi. Thangsetna um ji hon e, hung machal jing hon a he o cheni. Kipa um e, kipa um e. Machal jing na diuvin keini jong hung kihambol hon ing kating na. Toh le tham toh kikop hi ji jeh chun iboi kom jong um ji in hijongle. Naho jal a chu kihambol ji a video hin kisem ji. Naga vet uva, na kipa uva, na thanop u chu keini dinga jong thanopna ahin jeh a chu. Kihambol jeh a pan ilah uva pon kho tah a, kiloikhom jing diu hi o. Gimnei Gamhoi se. LC, Hengbung Taphou Kongpa, henge, Taphou Kongpa. Gimnei Gaming ka thupom ka lhahsah tah hi o he, ha e. Na bu chingin na man na ve ta hoi sita. Ajo langa na pom thu chu. I want ha, I want ha. Thusei na pom hi a na. Tam behseh na na pom jou lou ta ve to o. Ka a chu na kol jou kha na hisah jong mai ta ve ta. Kei a an sei vang a chu ama a jong chu na. Thu kijih jong chu a ka te u. Line ijat ham khat hi ngi chi a chu na pom jou lou hi ta e ama jong chu. LC Singsit, kei jong support mei na ho kahi, tu pet a Goa a company natong a ka um e. Okay. Apha e, apha e, dam seh seh in lang natoh natham na jong. Sum le pai tampi hin mu in lang. Bong khat neh diu ham, kibuhul diu ham na. Bong khat hitia chu ading puma thut gep ma, en jong standing position a kit thei ham. Naho company mina chu na. Kol ho chu na chu. Alen kom, bro, tulai ipi na natoh hinam het nom e. Tulai hi kikhut khut, buhsi kithin thei lou toh na. Lou nai vel dunga hi toh thei thei kitong ji hita hi tulai. Tuni lha i kimanchah u jong anom in pung 10 na lha ding hitan na kipa um lheh. Phat dang dang le jong phat ong ni u le chun i hung live kit diu. Video jong hin sem thei reng kisem in tin thanom tah in pan na la jing u tin. Kipa ta in kivop khom jing diu. In ka hung le masapen a nang ka hung visit ding ahi. Okay. Thank you very much. Tuni lha dingin mangpha soh kei u tin damsel u tin na phat dang dang le kipa thanom in kimuto kit tau te o. Vatot sa ni khom u te, okay, no problem. Ipi sa hile na. Kol sa hilou pou le khoh na um hi. Henge mangpha u te ong tuni lha a dingin. Jong nisa ka thoh chu ka ngoi thim tah in chan chu nei sa u tin. Damsel cheh tau te sopite ho.